ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଓଡ଼ିଆ ଶିଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି। ତାଳି ମାରିବା କି How many people know English? କେତେ ଜଣ ଆପଣ ମାନେ ଇଂରାଜୀ ବୁଝନ୍ତି? English. ଇଂରାଜୀ तो you speak Hindi in Odia. कितनों लोगों तो हिंदी English. ଆଉ କେତେ ଜଣକୁ ଇଂଲିଶ ସବୁ ହିନ୍ଦୀ ଆସୁଛି? Yes. How many of you were there at the feet washing ceremony last time? ଆଉ ଆମର ଯେତେବେଳେ ପାଦ ଧୋଇବା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କରିଥିଲୁ ଆମମାନଙ୍କ ପ୍ରଥମ ମିଟିଂ ରେ କେତେ ଜଣ ଆପଣ ମାନେ ଥିଲେ? ସମସ୍ତେ ହାତ ଟେକନ୍ତୁ। So feet washing ceremony. ଆପଣ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଥିଲେ? Okay, good. And कितने जन इधर पास्टर्स हैं? ଯେତେ ଜଣ ବି ଆମେ ଏଠି ପାଳକ ବା ପ୍ରଚାରକ ଯାକ ଆମମାନେ ଜଡ଼ିତ ହେଇଛୁ ସେ ସମସ୍ତେ ହାତ ଟେକିବା। All are pastors. All are. Okay, that's awesome. How many of you know what is the mission of India Saved? ଆପଣ ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କେତେ ଜଣ ଆମର ଯୋ ଇଣ୍ଡିଆ ସେଭ୍ ମିଶନ ଯୋ ଅଛି ତାକୁ ଜାଣିଛନ୍ତି? So I will share the mission of India Saved. ଆଉ ଏହି ସମୟରେ ମୁଁ ଆପଣ ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଆଉ ଇଣ୍ଡିଆ ସେଭ୍ ମିଶନ କଣ ତାହାକୁ କିଛି ବିଷୟରେ କହିବି। हमारा vision. ଆମମାନଙ୍କ ଦର୍ଶନ କଣ ତାହା ମୁଁ କହିବି। And the reason we have partnered with Tribal Diocese. ଆଉ ତା କାରଣ କଣ ପାଇଁ ଆମେ ଟ୍ରାଇବାଲ ଡାୟସିସ୍ ସହିତ ପାର୍ଟନର ବା ସହଭାଗିତା ହେଲୁ Is because we want to see the vision of India Saved fulfilled. ଆଉ ଏଥିପାଇଁ ଯେ ଇଣ୍ଡିଆ ସେଭ୍ ମିଶନ ଯାହା ଅଛି ତାହାର ଦର୍ଶନକୁ ଆମେ ପହଞ୍ଚି ପାରିବା। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। So in 2020, ଆଉ 2020 God showed me a vision ମତେ ଈଶ୍ୱର ଗୋଟେ ଦର୍ଶନ ଦେଲେ and He spoke to me. ଆଉ ସେ ମତେ କଥା କହିଲେ India was washed in the blood of Jesus. ଆଉ ଭାରତ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ରକ୍ତରେ ଧୋଇବା ପାଇଁ ଯାଉଅଛି, ଯୀଶୁଙ୍କ ରକ୍ତରେ ଧୋଇବା ପାଇଁ ଯାଉଅଛି। पूरा भारत पूरा भारत में it was covered. ଆଉ ଏହା ଯୀଶୁଙ୍କ ରକ୍ତରେ ପୁରାପୁରି ଘୋଡ଼େଇବା ପାଇଁ ଯାଉଅଛି। And I saw in the future India was saved. ଆଉ ମୁଁ ଯାହା ଦର୍ଶନରେ ଦେଖିଲି ଯେ ଭାରତ ଯୀଶୁଙ୍କ ନାମରେ ସୁରକ୍ଷିତ ହେବା ପାଇଁ ଯାଉଅଛି। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। Everybody in India has salvation. ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭାରତୀୟ ନାଗରିକ ଆଉ ଯୀଶୁଙ୍କ ନାମରେ ଯେପରିକି ପରିତ୍ରାଣ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବେ। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। That's why our ministry name is India Saved. ସେଥିପାଇଁ ମୋର ଯୋଉ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଅଛି ତାହାର ନାଁକୁ ମୁଁ ଆଉ ଇଣ୍ଡିଆ ସେଭ୍ ବା ଭାରତ ରକ୍ଷକ ବୋଲି ନାଁ ଦେଇଛି। And you are part of India Saved mission. ଆଉ ଆପଣ ମାନେ ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ଇଣ୍ଡିଆ ସେଭ୍ ର ଗୋଟେ ଅଂଶୀଦାର ମଧ୍ୟ ଅଟନ୍ତି। And we are supporting you with a little bit of money. ଆଉ କିଛି ଆଂଶିକ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ ଦେଇ ଆମେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛୁ। Right now, those are 2,000 we are sending per pastor, so we are sending that. এই সমୟରେ ଆମେ ଯୋଉଟା ପଇସା ପଠଉଛୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମେ ଯୋଉ 1300 ଟଙ୍କା ବା 2000 ଟଙ୍କା ଯୋଉ ଆସୁଛି ତାକୁ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ବିଷୟ କରୁଛି। But the reason why I'm doing that କାହିଁକି ଆମେ ତାହା କରୁଛୁ is not because I have money and I want to support. ଏଥିପାଇଁ ନୁହଁ ଯେ ମୋ ପାଖରେ ବହୁତ ପଇସା ଅଛି ଆଉ ମୁଁ ତାହା ଦଉଛି। It is because I want to see souls saved through you guys. ଆଉ ମୁଁ ସେଇ ସମୟରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନଜରରେ ଆଉ ଯୋଉ ହଜାର ଟଙ୍କା ଗୁଡାକ ଯେପରିକି ସୁରକ୍ଷିତ ରହିବ ବା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆସିବେ। I don't know if you remember this, but when I came in April to do the feet washing ceremony, ଆପଣ ମାନେ ମନେ ରଖିଛନ୍ତି କି ନାଇଁ ମୁଁ ଜାଣିନି, କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ଏପ୍ରିଲ ମାସରେ ଆସିଲି ଆପଣଙ୍କର ପାଦ ଧୋଇଲି I had asked you guys, ଆଉ ମୁଁ ସେଇ ସମୟରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପଚାରିଥିଲି first 3 months will be our testing phase. ଆଉ ପ୍ରଥମ 3 ମାସ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଁ କେବଳ ଟେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ରଖିଛି। But now we are moving into the next 3 months. ବର୍ତ୍ତମାନ 3 ମାସ ପରେ ମୁଁ ଆଗକୁ ବଢିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି। And by December, in every church, I am praying there will be 100 souls. ଆଉ ମୁଁ ଡିସେମ୍ବର ସୁଦ୍ଧା ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଣ୍ଡଳୀ ନିମନ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବି ଯେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଣ୍ଡଳୀରେ ନୂତନ ଭାବରେ 100ଟି ଆତ୍ମା ଯେପରି ଜଡ଼ିତ ହେବେ। Hallelujah. मुझे पता नहीं है अभी फर्स्ट 3 months में कितने सोल सेव हो गया है। এই 3 ମାସ ମଧ୍ୟରେ ଆପଣ ମାନେ କେତେ କାମ କରିଛନ୍ତି ଆଉ କେତେଟା ଆତ୍ମା ପାଇଛନ୍ତି ମୁଁ ଜାଣି ନାହିଁ। But କିନ୍ତୁ अभी नेक्स्ट 3 months में
ଆସନ୍ତା 3 ମାସରେ हम 100 souls पर चर्च के लिए टारगेट करेंगे। ଆମେ ଗୋଟେ ଟାର୍ଗେଟ ଗୋଟେ ଧାର୍ଯ୍ୟ କରିବା 100ଟା ଆତ୍ମା ନିମନ୍ତେ ଧାର୍ଯ୍ୟ We will put the goal for 100 souls. ଆମେ per ଗୋଟେ church. ନିର୍ଣ୍ଣୟ ଗୋଟେ ଆମେ ମାଇଲ ଖୁଣ୍ଟି ରଖିବା 100ଟା ଆତ୍ମା ପାଇଁ। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। How many of you want to see the goal 100 souls fulfilled? এই ভিତରେ କେତେ ଜଣ ଆପଣ ମାନେ 100ଟା ଆଉ ଆତ୍ମା ଆପଣଙ୍କ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଆସନ୍ତି ବୋଲି ଚାହୁଁଛନ୍ତି? ଆମେନ୍। Like this. 100 lives come to Jesus. ଆଉ 100ଟା ଆତ୍ମା ଯୀଶୁଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆସୁଛନ୍ତି। How many of you want to see that? କେତେ ଜଣ ତାହା ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି? You know, we are all pastors, ଆମେ ସମସ୍ତେ ପାଳକ ବନ୍ଧୁ ମାନେ ପ୍ରଚାରକ ବନ୍ଧୁ ମାନେ and I know you all know the word of God. ଆଉ ସମସ୍ତେ ଆପଣମାନେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟକୁ ଜାଣିଛନ୍ତି। And I've actually not come here to teach from the word of God that much. ଆଜି ମୁଁ ଏଠାରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟରୁ ବିଶେଷ କିଛି ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ଆସିନାହିଁ। I've come here to tell you what the Lord has told me to tell you. ଆଜି ମୁଁ ଏଠିକୁ ଆସିଛି ଈଶ୍ୱର ମୋତେ କ'ଣ କହିଛନ୍ତି ତାହା ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିବି। On January 1st, 2025, ଆଉ 2025 ଜାନୁଆରୀ 1 ତାରିଖରେ I woke up in the morning ଆଉ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ସକାଳୁ ଉଠିଲି and God spoke to me. ଆଉ ଈଶ୍ୱର ମୋତେ କଥା କହିଲେ And He told me ଆଉ ସେ ମୋତେ କହିଲେ there is a very small window of time open in India. ଆଉ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଝରକା ଭାରତ ମଧ୍ୟରେ ଖୋଲୁଅଛି। Maybe 1 year, maybe 2 years, maybe 3 years. ବୋଧେ ତାହା 1 ବର୍ଷ, ବୋଧେ ତାହା 2 ବର୍ଷ, ବୋଧେ ତାହା 3 ବର୍ଷ ହେଇପାରେ। After that, persecution will start in India. ତାହାପରେ ମୁଁ ଦେଖୁଛି ଭାରତରେ ତାଡ଼ନା ଆରମ୍ଭ ହେବା ପାଇଁ ପୁନର୍ବାର ଯାଉଅଛି। During this time, if we don't bring more people to Jesus, ଆଉ ଏହି ଯୋଉ ସମୟରେ ଯଦି ଆମେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟକୁ ବା ଯୀଶୁଙ୍କ ନିକଟକୁ ଅନେକ ଲୋକଙ୍କୁ ନ ଆଣିବା, during this time, if we don't save people from hell, ଆଉ ଯଦି ଏହି ସମୟ ଭିତରେ ଆମେ ନରକରୁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ନ ଟାଣି ଆଣିବା, we will lose the opportunity that God has given ଆଉ us. ଏହି ସମୟରେ ଆମମାନେ ଯୋଉ ଆମମାନଙ୍କୁ ଈଶ୍ୱର ଆଉ ଯୋଉ ଗୋଟେ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି ଦେଇଛନ୍ତି ବା ସୁଯୋଗ ଦେଇଛନ୍ତି ତାହା ଆମେ ହରାଇ ଦଉଛୁ। I'm here to tell you this. ଆଉ ମୁଁ କାହିଁକି କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି, Right now is the time for Orissa. ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ହଉଛି ଓଡ଼ିଶା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସମୟ ଅଟେ। Right now is the time for your church. ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟ ହଉଛି ଆପଣମାନଙ୍କର ଚର୍ଚ୍ଚର ସମୟ ଅଟେ। You're not just normal pastors doing a pastor's job. ଆପଣମାନେ କେବଳ ଜଣେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ସଦୃଶ ସାଧାରଣ ପ୍ରଚାରକ ବା ପାଳକ ବା ନିୟନ୍ତ୍ରକ ନୁହନ୍ତି। You're not just here because someone is paying you or like just you have some people in ଏହି your ଜଣେ church. ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ଆର୍ଥିକ ସାହାଯ୍ୟ ଦଉଛି ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଏଠାରେ ଅଛନ୍ତି ଜଡ଼ିତ ହୋଇଛନ୍ତି ତାହା ନୁହେଁ। Even before you were born, God called you for this purpose. ଆପଣମାନଙ୍କର ଜନ୍ମ ପୂର୍ବରୁ ସେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏହି ପ୍ରଚାରକ ଭାବରେ ସେ ମନୋନୀତ Even କରିଛନ୍ତି। before you were in your mother's womb, God chose you ଯେତେବେଳେ for ଆପଣମାନେ this ଆପଣମାନଙ୍କ purpose. ମାଙ୍କର ଉଦର ମଧ୍ୟକୁ ଆସିନଥିଲେ ସେହି ସମୟରେ ସେ ଆପଣଙ୍କୁ ମନୋନୀତ କରିଛନ୍ତି। Hallelujah. Hallelujah. How many of you believe that? ଏହି ବିଷୟଟାକୁ କେତେ ଜଣ ଆପଣମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛନ୍ତି? That God chose you? ହାଲେଲୁୟା। ଈଶ୍ୱର ଯାହାକୁ ବିଶ୍ୱାସ ଆପଣଙ୍କୁ ଈଶ୍ୱର ମନୋନୀତ କରିଛନ୍ତି କେତେ ଜଣ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛନ୍ତି? I go to so many places. ମୁଁ ଅନେକ ଜାଗାକୁ ଯାଏ Many pastors I see. ଆଉ ମୁଁ ଅନେକ ପ୍ରଚାରକଙ୍କୁ ଦେଖେ। These pastors have become slaves of projects. ଆଉ ଏଇ ଯୋଉ ପ୍ରଚାରକ ମାନେ ଆଉ ଅନୁଷ୍ଠାନର ଲୋକମାନେ କେବଳ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ବା ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ମେଣ୍ଟାଲିଟି ଥାଆନ୍ତି। I'm getting 2000 here, मुझे इधर 2000 मिल रहा है इसलिए मैं ये काम करता हूँ. ମତେ ଏଇଠି ଗୋଟେ 2000 ମିଳିଲା ମୁଁ ଏଇଠି ଗୋଟେ କାମ କଲି। मुझे उधर 5000 मिल रहा है इसलिए मैं ये काम करता हूँ. ସେଇଠି ମତେ ଗୋଟେ 5000 ମିଳିଲା ମୁଁ ସେଇଠି କାମ କଲି। And many pastors they don't know Jesus themselves. ଆଉ ସେଠି ପାଳକମାନେ ଅଛନ୍ତି ଯୋଉମାନେ କି ପ୍ରକୃତରେ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଜାଣନ୍ତି ନାହିଁ ସେମାନେ ପାଳକ। The Bible says, ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ କୁହେ Lord, Lord, we preached in your name. ଆଉ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ନାମରେ ଆମେ ପ୍ରଚାର କଲୁ। Lord, Lord, we heal the sick in your name. ଆଉ ତମ ନାମରେ ଆମେ ଯୋଉମାନେ ଅସୁସ୍ଥ ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ସୁସ୍ଥତା ଦେଲୁ। And on that day God will tell them, I don't know you. ହେ ମୁଁ ତମମାନଙ୍କୁ କହୁଛି ମୁଁ ତମମାନଙ୍କୁ ସେଦିନ ଜାଣି। You know why? କାହିଁକି? Because many pastors are in ministry because of a job. ଆଉ ଅନେକ ପ୍ରଚାରକ ତାଙ୍କର ଏଇ ଯୋଉ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଗୋଟେ ଚାକିରି ବା ବ୍ୟବସାୟ ସଦୃଶ୍ୟ ନେଇ ଯାଇଛନ୍ତି। And I want to tell you that you are here because of God's call on your life. ଆପଣମାନେ ଏଠାରେ ଯୋଉ ଅଛନ୍ତି ବା ସହଭାଗିତାର ଅଛନ୍ତି କେବଳ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଯୋଜନା ଅନୁସାର ଅଛନ୍ତି।
It's okay, it's okay. Don't worry. Even you guys. ଆଉ ଏପଟେ ଯୋଉମାନେ ଯୁବକମାନେ ଏଠାରେ ଅଛନ୍ତି, You guys are here because you were chosen before even you were born. ଏଇ ଯୋଉ ଯୁବକମାନେ ଏଠାରେ ଅଛନ୍ତି ଏମିତି ନାହାନ୍ତି, ଆପଣମାନେ ମଧ୍ୟ ମନୋନୀତ ହେଇଛନ୍ତି ମାତାଙ୍କ ଉଦରରୁ, ସେଥିପାଇଁ ଏଠାରେ ଅଛନ୍ତି। Before your mom and dad ever were born, you were chosen. ତାଙ୍କ ବାପା ମା ଜନ୍ମ ପୂର୍ବରୁ ଈଶ୍ୱର ସେମାନଙ୍କୁ ମନୋନୀତ କରିଅଛନ୍ତି। For what? For such a time as this. For such a time as this. ଆଉ ଏଇ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ସମୟ ନିମନ୍ତେ। Hallelujah. Hallelujah. In the Bible, ଆଉ ବାକ୍ୟରେ there was a man called Stephen. ଆଉ ଷ୍ଟିଫେନ୍ ବୋଲି ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ଥିଲେ, They stoned him to death. ଆଉ ତାଙ୍କୁ ପଥରରେ ମରାଗଲା। What did they do? They stoned him to death. ସେ କ'ଣ କଲେ? Took the stones, they ପଥର beat ଗୁଡାକ him, ନେଲେ, ବାଡ଼େଇଲେ, ଫିଙ୍ଗିଲେ, and he died. ଆଉ ସେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କଲେ। How many of you know the story? କେତେ ଜଣ ଆମେ ଏଇ କାହାଣୀକୁ ଜାଣିଛୁ? If you go back and read this story, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଘରକୁ ଫେରିବା ଏଇ କାହାଣୀକୁ ପଢିବା, after this incident happened, ଏଇ ଘଟଣାବଳୀ ପରେ the persecution started in the Christians everywhere. ଆଉ ଏଇ ଘଟଣାବଳୀ ପରେ ତାଡ଼ନା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଖ୍ରୀଷ୍ଟୀୟ ସମାଜ ମଧ୍ୟରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା। And people were scattered everywhere into the jungles, into the different villages, into different places. ଆଉ ଲୋକମାନେ ସେଇ ସମୟରେ ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେଇ ତାଡ଼ନା ମଧ୍ୟରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଜଙ୍ଗଲକୁ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଜାଗା ଗୁଡାକୁ ଯିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ। When Pastor was attacked in 2008, he was scattered into the jungle and in the ଆଉ relief camp. 2008 ରେ ଯେତେବେଳେ ପାଳକଙ୍କ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ଏହି ପ୍ରକାର ଆଟାକ୍ ହେଇଥିଲା, ଗୁହ ଦେଇକରି ସେ ମଧ୍ୟ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଚାଲି ଯାଇଥିଲେ। Just like that in the Bible, they were scattered. ଆଉ ସେଇ ପ୍ରକାର ବାକ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଆମମାନଙ୍କୁ କୁହେ, ଆମମାନେ ମଧ୍ୟ ତାଡ଼ନା ଆସିଲେ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଚାଲି ଯାଇଥାଉ। But the Bible says, କିନ୍ତୁ ବାକ୍ୟ କୁହେ everywhere they went, ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ କୁଆଡ଼େ ବି ଯାଆନ୍ତି, they preached the gospel. ଆଉ ସେମାନେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟକୁ ପ୍ରକାଶ କରନ୍ତି। Even though there was persecution, ଯଦି ସେମାନେ ତାଡ଼ିତ ମଧ୍ୟ, they knew that they were going to die. ସେମାନେ ମୃତ୍ୟୁକୁ ଭୋଗ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛନ୍ତି ବୋଲି ଜାଣିଲେ ମଧ୍ୟ, But the Bible says, everywhere they went, they preached the gospel. କିନ୍ତୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟକୁ ସେମାନେ ଯେଉଁ ଜାଗାକୁ ଗଲେ ମଧ୍ୟ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟକୁ ଏ ପ୍ରଚାର କଲେ। Hallelujah. Hallelujah. If those people during that time of persecution preached the gospel, ଆଉ ସେହି ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଲୋକମାନେ ତାଡ଼ନା ସମୟରେ ବାକ୍ୟକୁ ପ୍ରଚାର କଲେ, how much more should we preach the gospel when there is no persecution in Orissa yet? ବର୍ତ୍ତମାନ ଓଡ଼ିଶାରେ ବା ଆମ ରାଜ୍ୟରେ ଆଉ ତାଡ଼ନା ନଥାଇକି ମଧ୍ୟ ଆମେ କେତେ ପ୍ରଚାର କରୁଛୁ? One incident there, only 100 incidents. ଆଉ ଏଇଠି ଗୋଟେ ଘଟଣା ଘଟିଲା, ସେଇଠି ଗୋଟେ ଘଟଣା ଘଟିଲା, ହେଇ 100ଟା ଘଟଣା ଘଟିଲା। But we should not stop. କିନ୍ତୁ ଆମେ ବନ୍ଦ କରିନାହୁଁ। If one person dies, ଯଦି ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରେ, we should bring 1,000 people to Jesus. ଆମେ ଜାଣିଛୁ ବାଇବଲ ଆମମାନଙ୍କୁ କହୁଛି 1000 ଲୋକ ସେଠାରୁ ଉଠିବେ। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। I'm here to tell you, don't be afraid. ମୁଁ ଏଠାରେ କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି, ଆପଣମାନେ ଭୟ କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। There are people who are going to hell. ଆଉ ଲୋକମାନେ ଅଛନ୍ତି ଯୋଉମାନେ କି ନରକକୁ ଯିବା ପାଇଁ ଯାଉଅଛନ୍ତି। You are pastors, shepherds, ଆଉ ଆପଣମାନେ ପ୍ରଚାରକ, ପାଳକମାନେ, like shepherds. ଆଉ ଆପଣମାନେ ମେଷପାଳକ ସଦୃଶ। You have sheep. ଆପଣମାନଙ୍କର ମେଷ ଅଛି। And many pastors think this. ଆଉ ଅନେକ ପ୍ରଚାରକ ଏମାନେ ଭାବନ୍ତି, I have 10 sheep. ମୋର 10ଟା ମେଷ ଅଛି, That's all. This is my sheep. ଆଉ ସେ 10ଟାରେ ମୁଁ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ No, ଅଛି, no, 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 no. ଆଉ ମୋତେ ଆଉ ଦରକାର ନାହିଁ। A shepherd goes after the lost sheep. ଆଉ ସେଇ ଯୋଉ ପ୍ରଚାରକ ସବୁବେଳେ ହଜା ମେଷ ନିକଟକୁ ଯାଏ। Before God made you a shepherd, you had an evangelist inside of you. ଆଉ ଈଶ୍ୱର ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେଇ ପ୍ରକାର ମେଷ ପାଳକ ବନାଇବା ପୂର୍ବରୁ ସେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାରକ ବନାଇଅଛନ୍ତି। If you are a pastor only for your sheep, ଆପଣମାନେ ଯଦି ଗୋଟେ ମେଷ ପାଳକ ହେଇଛନ୍ତି, ଯଦି ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ମେଷ ଅଛି, you are not a good pastor. ଆପଣ ଗୋଟେ ଉତ୍ତମ ପାଳକ ନୁହନ୍ତି କି ମେଷ ପାଳକ ନୁହନ୍ତି, That is wrong. ସେଇଟା ଭୁଲ ଅଟେ। A good shepherd ଏକ ଉତ୍ତମ ମେଷ ପାଳକ looks at the lost sheep. ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ବାକ୍ୟକୁ ଦେଖେ। Do you know who is the good shepherd? ଆଉ ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି କିଏ ଉତ୍ତମ ମେଷ ପାଳକ ଅଟନ୍ତି? Jesus. ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ। What did Jesus do? He went after the lost sheep. ଆଉ ଯୀଶୁ କ'ଣ କଲେ? ସେ ହଜା ମେଷ ନିକଟକୁ ଗଲେ। So what should you do? ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ'ଣ କରୁଛୁ? Go after the lost sheep.
आपण माने जो माने हजामेश गुड़ा करछंती तांको निकट को जानतु Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया We are all children of Jesus. आमे समस्ते यीशुंकर संतान अटो He is the shepherd. से आमानकर मेषपाल करतंती He is the prophet. से होचते भविष्यवक्ता हमर He is the apostle. से होचते आमानको प्रेरित He has given us a little part of himself. आउ से आमानको से भितरो गोटे अल्प भाग देइ अछंती He has given me a little part of apostle to me. आउ से ता भितर गोटे अल्प भाग गोटे प्रेरित भाବରେ मते देइ छंती He has given a little part of the bishop to him. आउ से ता भितर गोटे अल्प भाग बिशपको बिशप भाବରେ देइ And he has अछंती given a little part of shepherd to you. आउ से भितर से गोटे अल्प भाग मेषपालक भाବରେ आपण माननको देइ अछंती So if there is one lost sheep, that is actually Jesus' lost sheep. आउ जदि से भितर गोटे हजार मेष थाए ता यीशुंकर मेष अटे Satan has taken the sheep. आउ से दुष्टात्मा बा अम्मानको विरोधी ताहाको से नै जिवा पे चाहू अछि And God has placed you here आउ ताको ईश्वर एठारे रखि अछंती to go bring that sheep home. आउ तांको जाओ धरि करी निज गृह मध्ये को आनो Hallelujah. हालेलुया Are you understanding? बुझी पारुछंती So I want to give you a challenge. मो एक आजि गोटे आपण मानको आउ चैलेंज देबा पय चाहू छी Start bringing souls to your church. आउ आजि ठारो आपण माने जानतु आउ हजा मेष मानको निजर मंडली मध्ये को आनिया पय चेष्टा करंतु Don't be Sunday pastor. आउ रविवार उपासक बा रविवार को पाशपालक सदृश हुअंतु नाही Do you know I do crusades and I preach during crusades. हमु जेतोले क्रुसेड गुडा के प्रचार करे But to make these crusades happen, I am on phone call, meeting people, meeting different people, 8 to 9 hours daily. आउ सेही क्रुसेड पाई मु प्रत्येक समय रे 8 रु 10 घंटा लोक मान सहित कथा वार्ता करे Many pastors only start Saturday night, Sunday. It's over. अनेक मेष पालक अछंती बा पालक अछंती केवल शनिवार राति आरंभ करके रविवार दिन उपासना सरला पर सरी जाए And their church is dead. आउ से मंडली मृत मंडली भितर थाए Same 20 people will be there for 10 years. गोटे 10 वर्ष हेलाଣି ଆମେ देखुछु से 20 जण ही से मंडली भितर अछंती Do you want to be that type of pastor, or do you want हम your से church to मेष grow? पालक हेबा की Or do you want your church to grow? कि अम्मानकर मंडली समूह को अम्माने बड़ करिबा God wants your church to grow. आउ ईश्वर अम्मानकर मंडली समूह को वृद्धि चाहंती And right now, एई समय रे the window is open. आउ से झरकाटा खोलु अछि We can still preach the gospel. आउ एई समय रे वर्तमान अम्माने सुसमाचार को जाय साक्ष्य हे Hallelujah. हालेलुया So I encourage you, daily meet people, bring them to your church. आउ एई समय रे मु आपण मानकु प्रोत्साहन देबा पाई चाहूसी आपण माने प्रत्येक दिन जाय लोक मानकु भेटंतु आउ से मानकु यीशु को निकट को आनंतु I will tell you this, you have the Holy Spirit with you. आउ आपनको सहित रे पवित्र आत्मा अछंती भीतर अछंती And when you go and love on people and tell the gospel to them, they will get saved. आउ जेतोडा आपण जिबे अन्य मानकु आउ सुसमाचार सुनाइबे सेही समय रे यीशु तांको मध्य कार्य करिबे This is not about conversion. आउ एटा धर्म परिवर्तन नुहे No, we're not doing ना that. ना एटा तावळिया नुहे We are loving people. आमे अन्य मानकु बा लोक मानकु भलो पाउछु Every day if you love one person, जदि मु प्रत्येक दिन जनकु भलो पाइबी every day if you take care of one person, जदि प्रत्येक दिन जनक पई मु मोर प्रेम देखेइबी every day if you invite one person to come to your church, प्रत्येक दिन गोटे व्यक्ति को अम्मानकर सहभागिता मध्य को डाकिबी there will be 7 new people in your church every week. आउ 7 जन मंडली मध्य रे गोटे सप्ताह मध्य रे आसी पारिबे I tell this to so many pastors, एहा अनेक मेष पालक मान को कहिछि but they go back home and then they go back into their lifestyle आउ again. से माने घर को जानती भूल जानती पूर्ण जीवन अतिबाहित The करते Bible says, ईश्वर को वाक्य कोए we will be judged for our works in front of the Lord. कर्म निमंते आउ जज विचारित हेबा So the blood of Jesus will take us to heaven, आउ ईश्वर को रक्त अम्मान को स्वर्ग निमंते नबो but in heaven there is a judgment. आउ स्वर्ग रे गोटे विचार अछि
And we will be judged according to our works. ଆଉ ଆମମାନେ ଆମମାନଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟଶୈଳୀ ପାଇଁ ବିଚାରିତ ହେବା। One day God will ask you, I made you a shepherd over this land. ଆଉ ଗୋଟେ ଦିନ ଈଶ୍ୱର ପଚାରିବେ ଯେ ଏଇ ଜାଗା ପାଇଁ ମୁଁ ତୁମକୁ ମେଷପାଳକର ଦାୟିତ୍ୱ ଦେଇଥିଲି What did you do? ତମେ କଣ କରିବ? Because of you, so many people went to hell. ଆଉ ଆମମାନଙ୍କର ନିଷ୍କ୍ରିୟତା ଯୋଗୁଁ ଅନେକ ଲୋକ ନରକକୁ He ଯାଉଅଛନ୍ତି। will not ask them to the other people. ଆଉ ସେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଉତ୍ତର ଦେବେ ନାହିଁ। He will not ask them that to the normal church goers. ଆଉ ସେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ପଚାରିବେ ନାହିଁ କି ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେ ଚିନ୍ତା କରିବେ ନାହିଁ। He will ask me and you. ସେ କେବଳ ଆପଣଙ୍କ ମତେ ପଚାରିବେ କାରଣ ମୁଁ ଏଠାରେ ରହୁଛି। You know why? କାରଣ କାହିଁକି? We dedicated our lives to Jesus. କାରଣ ଆମମାନେ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନକୁ ଯୀଶୁଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଉତ୍ସର୍ଗ କରିଅଛୁ। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। We gave our lives to Jesus. And because we gave our life into ministry, we have a different responsibility in heaven. ଆମେ ଯେହେତୁ ଆମମାନଙ୍କ ଜୀବନକୁ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ଦେଇଅଛୁ ସେଥିପାଇଁ ଆମମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାର ଆମମାନଙ୍କ ମାଣ୍ଡଳିକ ଜୀବନରେ ଅଛି। The Bible says those who are in ministry are called to a higher standard. ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଆମମାନଙ୍କୁ କୁହେ ଯୋଉମାନେ ସେବା କାର୍ଯ୍ୟରେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡକୁ ଆସିବା ଦରକାର। That means me and you, we have different level of judgment in heaven. ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଆଉ ମୋର ଏହା କହିବା ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଗୋଟେ ନୂତନ ପ୍ରକାର ଜଜମେଣ୍ଟ ବିଚାର ଅଛି। Are you understanding? ମୁଁ କଣ କହୁଛି ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି? We, pastors, different judgment. ଆଉ ଆମମାନଙ୍କର ଯୋଉ ମେଷପାଳକ ମାନେ ଅଛୁ ଆମମାନେ ଯୋଉମାନେ ଦାୟିତ୍ୱରେ ଅଛୁ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଅନ୍ୟ ପ୍ରକାର ବିଚାର ଅଛି। Because God gave you a different anointing. ଆଉ କାରଣ ଈଶ୍ୱର ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଅନ୍ୟ ପ୍ରକାର ଅଭିଷେକ ଦେଇଅଛନ୍ତି। God has given you a different anointing than thousands of other youth. ଆଉ ଈଶ୍ୱର ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନ୍ୟ ପ୍ରକାର anointing ଦେଇଛନ୍ତି ଅନେକ ହଦାତ୍ମା ବା ଅନେକ ଯୁବପିଢ଼ି ମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ। It's a different level of authority that comes only with the position. ଆଉ in the ଏହା ଗୋଟେ spirit. ଅନ୍ୟ ପ୍ରକାର ଅଭିଷେକ ଏହା ଗୋଟେ ଅନ୍ୟ ପ୍ରକାର ଅଥରିଟି ଯାହାକି ପ୍ରଭୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହାନ୍ତି। Imagine somebody is the police head, SP. ଆପଣ ଭାବନ୍ତୁ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ଯଦି ଗୋଟେ ପୋଲିସ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟର ଗୋଟେ ଏସପି ଅଛନ୍ତି He has a different level of authority that the government gives him. ତାଙ୍କୁ ଆଉ ସରକାର କଣ କରନ୍ତି ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ଼ ଦାୟିତ୍ୱ ଦେଇକି ଆଗକୁ ବଢାନ୍ତି। If a normal person does a mistake, ଗୋଟେ ଯଦି ସାଧାରଣ ଲୋକ କିଛି ଗୋଟେ ଭୁଲ କରିବ but if a SP does a mistake, ଆଉ ଯଦି ଗୋଟେ ଏସପି କିଛି ଭୁଲ କରିବ there is different level of judgment. ତାଙ୍କର ଆଉ ବିଚାର ଦି ପ୍ରକାର ହବ। I have fire in my tongue right now. ଆଉ ମୋର ଉପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଅଗ୍ନିକୁ ଦେଖୁଛି। Because I believe God really wants us to hear this. ଆଉ ଏହା ଈଶ୍ୱର ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। We have a different responsibility. ଆମମାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଅନ୍ୟ ପ୍ରକାର ଦାୟିତ୍ୱ ଅଛି। It's not a joke. ଏହା ଗୋଟେ ମଜାକର କଥା ନୁହେଁ। It's not just a job in one church. ଏହା ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟ ଗୋଟେ ମଣ୍ଡଳୀ ନିମନ୍ତେ ତାହା ନୁହେଁ। We are not teachers in a school. ଆମେ ସ୍କୁଲରେ ଶିକ୍ଷକତା କରୁନାହୁଁ। If we don't teach, ଯଦି ଆମେ ପଢାଉନାହୁଁ nothing will happen. କିଛି ହବ ନାହିଁ। But if we don't preach, ଆଉ ଯଦି ଆମେ ପ୍ରଚାର କରିବା ନାହିଁ someone will go to hell. ଆଉ କେହି ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ନରକକୁ ଯାଉଅଛି। The laborers are few. ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ଅଳ୍ପ ଅଟନ୍ତି। The apostles in the Bible, ଆଉ ଯୋଉ ପ୍ରେରିତମାନେ ବାଇବଲରେ ଅଛନ୍ତି they did everything they could. ଆଉ ସେମାନେ ଯାହା କରିବା କଥା ସେ ସବୁ ଯାକ କରିଅଛନ୍ତି। I am trying my best ଆଉ ମୁଁ ମୋର ଉତ୍ତମ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି in every way to win as many souls as possible. ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେତେ ସମୟ ପାରିବେ ସେତେ ସମୟ ଶିକ୍ଷିତ କରାଇବା। Because when I stand in front of Jesus, ଆଉ ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଯୀଶୁଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ ଠିଆ ହୁଏ God should say, "Well done, my faithful, good and faithful ସେଇ servant." ସମୟରେ ମୋତେ ଯୀଶୁ କହିବେ ହେ ମୋର ଉତ୍ତମ ଦାସ ତମେ ଉତ୍ତମ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଅଛ। So if you stand before Jesus ଆଉ today, ଯେତେବେଳେ ଆପଣମାନେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟରେ ବା ଯୀଶୁଙ୍କ ନିକଟରେ ଠିଆ ହେବେ and God judges you, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଈଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ବିଚାର କରିବେ will He say, "Well done, my good and faithful servant"? ଆଉ ମୋର ଉତ୍ତମ ମେଷପାଳକ ତମେ ଉତ୍ତମ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଅଛ? Or will He say, "What were you doing in your church? ଆଉ ମୁଁ ଯୋଉ ଦାୟିତ୍ୱ ତମକୁ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଦେଇଥିଲି
ଆଉ ତାହା କଣ ତମେ କରିଅଛୁ କି You were just doing this thing for your salary. ଆଉ କେବଳ ତମେ ଗୋଟେ ଦରମା ବା କିଛି ଗୋଟେ ପାଇବା ଆଶାରେ ତମେ There were so କରୁଛ many lost people there that I put you in charge of, and you didn't do anything to take care of them. ମଣ୍ଡଳୀରେ ଯେତେବେଳେ ମୁଁ ତମକୁ କିଛି ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଦେଇ କଡ଼ାଇ ନଉଛି ବା ଦାୟିତ୍ୱ ଦେଇଛି ତମେ ତାହାକୁ ପୂର୍ଣ୍ଣ କରୁନାହ You told me, Jesus, I love you, I will take care of your sheep, but then you didn't take care of any sheep. ଆଉ ତମେ କହିଲ ଯୀଶୁ ମୁଁ ତୁମକୁ ଭଲ ପାଉଛି ତମକୁ ମୁଁ ଉତ୍ତମ ବୋଲି ଭାବୁଛି କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଯୋଉ ତମ ମତରେ ଯୋଉ ମେଷ ଶାବକ ମାନଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲି ତାହାକୁ ତମେ ଦେଖୁନାହ Do you want God to say, I trusted you with my anointing and you wasted it? ଆପଣ କଣ ଚାହାନ୍ତି କି ଯୀଶୁ ନିଜେ କହିବେ ଏଇ ମୁଁ ତମକୁ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛି He put his anointing in you. ଆଉ ସେ ଆପଣମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଆପଣଙ୍କ ଅଭିଷେକ ଦେବେ Are you wasting that anointing? ଆଉ ଆପଣମାନେ କଣ ସେଇ ଅଭିଷେକକୁ ନଷ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି କି Our life ଆମ ଜୀବନ is not about this earth. ଏଇ ପୃଥିବୀ ସଦୃଶ୍ୟ ନୁହେଁ We should not worry about our food, our travel, nothing. ଆମର ଏଇ ଯୋଉ ଜାଗତିକ ବିଷୟ ଗୁଡାକ ପାଇଁ ଆମମାନେ ବ୍ୟସ୍ତ ହେବାନି ଖାଦ୍ୟ ପେୟ ବୁଲିବା ଏସବୁ ଯାକ ପାଇଁ Jesus said, the Son of Man does not have a place to lay his head. ଆଉ ବାକ୍ୟ କହେ ଯୀଶୁ କୁହନ୍ତି ଆଉ ତାଙ୍କର କୌଣସି ଜାଗାରେ ଆଶ୍ରୟ ନେବା ମଧ୍ୟ ସ୍ଥାନ ନଥିଲା Can you believe Jesus actually did not have a place to sleep? କଣ ଆପଣ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛନ୍ତି କି ନାହିଁ ତାଙ୍କର ବିଶ୍ରାମ ନେବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ନଥିଲା ବୋଲି And still, Jesus was preaching the word of God. ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ମଧ୍ୟ ଯୀଶୁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ରାଜ୍ୟ ବିଷୟରେ ସାକ୍ଷ୍ୟ ହେଉଥିଲେ So my brothers, my pastors, ଆଉ ଏଇ ସମୟରେ ମୋ ଭାଇମାନେ ମେଷପାଳକ ମାନେ do not let the devil cheat you. ଆଉ ଯେପରିକି ଶୈତାନ ଆପଣଙ୍କୁ ଭ୍ରମ କରିବ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣମାନେ ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁ Satan will not bring big temptations in your life. ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ଶୈତାନ ଏମିତି ବଡ଼ ବଡ଼ ଲୋଭନୀୟ ଜିନିଷ ଧରିକିରି ଆସିବନି You know what he will tell you? ସେ କଣ କହିବ When you wake up on Monday, ଆଉ ସୋମବାର ଦିନ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଉଠିବେ hey, yesterday I preached in church, today let me rest. ଆଉ ଗତକାଲି ତ ମୁଁ ଚର୍ଚ୍ଚରେ କିଛି କହିଥିଲି ଆଉ ମୁଁ ସମୟ ଦେଇଥିଲି ଆଜି ଟିକେ ଶୋଇ ପଡ଼ିଲେ ଭଲ ହବ Then Monday is gone. ସୋମବାର ଚାଲିଗଲା Monday ka souls are gone. ଆଉ ସୋମବାର ଦିନ ଯେତିକି ଆତ୍ମା ପାଖକୁ ଯିବାର ଥିଲା ତାହା ଚାଲିଗଲା When you wake up Tuesday, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ମଙ୍ଗଳବାର ଉଠିବେ there will be some problem in your family. ଆଉ କିଛି ପରିବାରରେ ସମସ୍ୟା ଥାଇପାରେ ସେଦିନ And then you will be like, let me not go and evangelize. Today I'll take care of something here. ଆଉ ମୁଁ ଆଜି କୁଆଡ଼େ ଯିବିନି ମୁଁ ଆଜି ମଧ୍ୟ ଘରେ ରହିଲେ ଭଲ ହବ Because I'm going to preach on Sunday anyways. ଆଉ ଯାହାହେଲେ ବି ତ ମୁଁ ରବିବାର ଦିନ ମଣ୍ଡଳୀକୁ ଯାଉଛି And then Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. ବୁଧବାର ଗୁରୁବାର ଶୁକ୍ରବାର ଶନିବାର You have wasted a whole week. ପୁରା ସପ୍ତାହଟାକୁ ଏଇଭଳି ଆମେ ନଷ୍ଟ କରିଦେଲୁ The lost sheep will not come to your church. ଆଉ ହଜାର ଟଙ୍କା ଆମମାନଙ୍କ ମଣ୍ଡଳୀକୁ କେବେ ମଧ୍ୟ ସେମିତିରେ I promise you. ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରୁଅଛି Jesus said, I came to seek and save the lost. ଆଉ ଯୀଶୁ କହିଲେ ମୁଁ ଖୋଜିବା ପାଇଁ ଆସିଛି ପୁଣି ହଜାର ଟଙ୍କାମାନଙ୍କ ପାଇଁ You ଆସିଛି need to search the lost. ଆଉ ଆମମାନଙ୍କୁ ଖୋଜିବାର ଅଛି They won't come to your church. ସେମାନେ ନିଜେ ନିଜେ ଆସିବେନି You need to go. ଆମକୁ Search. ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା If you are a pastor, ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ବେଶ if ଶାବକ you are a shepherd, ଆମେ ଯଦି ଗୋଟେ ପ୍ରଚାରକ if you are an evangelist, ଯଦି ଆମେ ଗୋଟେ ପ୍ରଚାରକ remember this. ମନେ ରଖନ୍ତୁ There is a wolf. ଗୋଟେ Wolf. tiger no tiger Wolf. bill this bedia wolf There is a wolf that has taken the sheep away. ଗୋଟେ ବିଲୁଆ ଯୋଉ ଗୋଟେ ନେଇଯାଏ ବାକି ଆମମାନଙ୍କୁ ତାକୁ ଓଡ଼ିଆରେ ବଡ଼ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ କହିଛି The wolf has taken the sheep away. ଗୋଟେ ବିଲୁଆ ବେଶରେ ଆସିବ ଆମମାନଙ୍କର ମେଷକୁ ସେ ନେଇକି ଯୋଉ ଚାଲିଯିବ And Monday to Saturday you are sitting in your house. ଆଉ ମଣ୍ଡେରୁ ବା ସୋମବାରରୁ ଶନିବାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଏ ପ୍ରକାର ଘରେ ବସିକି ଅଛନ୍ତି वो wolf अपने आप sheep को लेके आएगा हमारे church को. ଆଉ ସେ ପ୍ରକାର ସେ ତାର ଧରିକିରି ନିଜ ଚର୍ଚ୍ଚ ବାପଙ୍କ ପାଖକୁ ଆସିବ And then you go to church, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଚର୍ଚ୍ଚକୁ ଯିବେ more sheep is lost. ଆଉ ଆରାଧନା ଖତମ ହେଇଗଲା ଚାଲିଗଲା नहीं नहीं नहीं. ନାଇଁ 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 You need to take your staff, rod, ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଥିବା ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଅସ୍ତ୍ରକୁ ଆପଣ ଧରିକି ଯିବେ to take the sword that God has given you, sword of the Spirit. ଆଉ ଯୋଉ ଖଣ୍ଡା ଆପଣଙ୍କୁ ଈଶ୍ୱର ଦେଇଛନ୍ତି ସେ ଖଣ୍ଡାକୁ ଆପଣ You need to take the armor of God. ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କର
सेई जो अभिषिक्त जिनिस को And you need to go into the mountain. आपण पर्वत ऊपर को जिबे And you need to find the sheep. आ सेई जगह रे मध्ये आपण You need to find the wolf. सेई जगह रे मध्ये आपण को And जिबे with the sword of the Lord, you need to kill the wolf. आ सेई समय रे जे एई प्रकार कार्य करूची बा ईश्वरक विरुद्ध रे बा मंडली विरुद्ध रे आ सेई हजार विरुद्ध रे करूची सेठार शैतान आपण समाप्त करिवे. Then you need to bring the sheep into your church. आ सेई समय रे गोटे नूतन आत्मा को आपण मंडली मध्ये पाणी पारि. Hallelujah. हालेलुया. Wolf will not come to your church. ଆଉ କେବେ ମଧ୍ୟ ବିଲୁଆ ଆପଣଙ୍କର ମଣ୍ଡଳୀ ମଧ୍ୟକୁ ଆସିବ ନାହିଁ. Tigers will not come to your church. ଆଉ ବାଘ ମଧ୍ୟ ଆମ ଚର୍ଚ୍ଚକୁ ଆସିବ ନାହିଁ. Your church will not grow if you don't go out. ଆଉ ଯଦି ଆମ ମଣ୍ଡଳୀ ବର୍ଦ୍ଧିଷ୍ଣୁ ଆଜି ହେଇପାରୁନି କାରଣ ମଣ୍ଡଳୀର ଲୋକମାନେ ଆଗକୁ ଯାଉନାହାନ୍ତି ବା ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯାଉନାହାନ୍ତି. I'll give you one more example. ଆଉ ଗୋଟିଏ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଉଦାହରଣ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି. Your church is a boat ଆଉ ଆମର ମଣ୍ଡଳୀ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଡଙ୍ଗା and you are a fisherman. ଆଉ ଆମମାନେ ଗୋଟେ ମାଛ ଧରିବା ଲୋକ. What you are doing Monday to Saturday is ଆମେ ସୋମବାରରୁ ଶନିବାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କ'ଣ କରୁଛୁ? you are sitting in the boat. ଆଉ ଏଇଭଳିଆ ଆମେ ବସି ପଡୁଛୁ. God sent you in the sea. ଆଉ In the river. ଆଉ ଈଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ନଦୀ ମଧ୍ୟକୁ ପଠାଇଛନ୍ତି. And you're praying, Lord, send, let the fish jump in my boat, let the fish jump in my boat, let ଆଉ the fish jump in ଆଉ my boat. ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଡଙ୍ଗାରେ ନଦୀ ମଧ୍ୟରେ ଅଛନ୍ତି ସେହି ସମୟରେ ଆପଣ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି ଡଙ୍ଗା ଭିତରକୁ ମାଛ ଗୁଡାକ ନିଜେ ନିଜେ ଆସି ପଡୁ. ଡଙ୍ଗା ଭିତରକୁ ମାଛ ଗୁଡାକ ନିଜେ ନିଜେ ଆସି ପଡୁ. You're doing fasting prayer Monday to Saturday. ଆଉ ଉପବାସ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆମେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ ଡଙ୍ଗା ଭିତରକୁ ନିଜେ ନିଜେ ମାଛ ଗୁଡାକ ଆସି ପଡୁ. No fish will come in your boat. ଏମିତି କରିବା ଦ୍ୱାରା ଗୋଟେ ମଧ୍ୟ ମାଛ ଆସିବ ନାହିଁ ଡଙ୍ଗା ଭିତରକୁ. Fish will be in water. You know what you need to do? ମାଛ ଗୁଡାକ ପାଣି ଭିତରେ ଏକା ଥିବେ. You need to put the net in the water. ଯଦି ସେ ମାଛକୁ ଧରିବାର ଅଛି ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ You need to get wet in the water. ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ଜାଲ ସହିତ ନିଜେ ମଧ୍ୟ ସେ ଭିତରକୁ ଯିବାକୁ ପଡିବ. And you need to wait for the net to catch it. ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇଠି ଅପେକ୍ଷା କରିବାକୁ ପଡିବ କି And you ମାଛ need to ସେଇଠି pull it. ଲାଗିବ. ଲାଗିଲା ପରେ ମୁଁ ତାହାକୁ And then the fish will come. ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ମାଛ ଜାଲରୁ ଆପଣଙ୍କ ଭିତରକୁ ଆସିବ. Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା. For me, ମୋ ପାଇଁ my net is Revival Crusade. ମୋର ନେଟ୍ ହେଉଛି ପୃଥିବୀରେ ରିଭାଇଭାଲ କ୍ରୁସାଇଡ୍ କରିବା ବା ପ୍ରଚାର କରିବା. My net is Instagram. ଆଉ ମୋର ନେଟ୍ ହେଉଛି ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ. Right now, there are people getting saved on Instagram ଆଉ ମୁଁ ଏଇ ପ୍ରକାର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସୁସମାଚାର ଦିଏ. as I'm preaching to you. ଆଜି ଯେମିତି ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଚାର କରୁଅଛି. Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା. So what is your net? ମୋର ନେଟ୍ କ'ଣ? It is the gospel. ମୋର ଜାଲ କ'ଣ? ମୋର ଜାଲ ହେଉଛି ସୁସମାଚାର. I don't know what it is. Maybe you need to find out what your net is. ଆପଣଙ୍କୁ ବୋଧେ ଖୋଜିବାକୁ ପଡିବ ଆପଣଙ୍କ ଜାଲ କ'ଣ? Maybe it is the skill that God has given you in your life. ବୋଧେ ଆପଣଙ୍କ ଭିତରେ ଗୋଟେ ସେ କଳା ସେ ଈଶ୍ୱର ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଇଛନ୍ତି. Whatever it is, ଯେ ଯାହା ବି ହଉ, don't be Sunday pastors. Monday to Saturday, you need to work to bring the sheep in, to bring the fish ଯାହା ବି in. ହେଇଯାଉ ନା କାହିଁକି ଆମେ ରବିବାରୀୟ ମେଷ ପାଳକ କେବେ ମଧ୍ୟ ହେବା ନାହିଁ. ଅନ୍ୟ ଦିନ ମାନଙ୍କରେ ମଧ୍ୟ ମେଷ ମାନଙ୍କୁ ମଣ୍ଡଳୀ ମଧ୍ୟକୁ ଆଣିବା ମେଷ ପାଳକ ହେବା. And then on Sunday, ଆଉ ଗୋଟେ you ରବିବାର need to go and sell the fish to Jesus. ଏମିତି ସମୟ ଆସିବ ସେଇ ସମୟରେ ଆପଣ ଯିବେ ସେଇ ମାଛ ଗୁଡାକୁ ଧରିକି ଯିବେ ଯୀଶୁଙ୍କୁ. Monday to Saturday, you go kill the wolf and take the sheep, and Sunday you take care of the sheep. ଆଉ ସୋମବାରରୁ ଶନିବାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଯାଆନ୍ତୁ ସେ ବିଲୁଆକୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଶୈତାନକୁ ଆପଣ ମାରନ୍ତୁ. ଆଉ ରବିବାର ଦିନ ତା ପାଖରୁ ଛଡେଇ ଆଣିଥିବା ତା ନିକଟରୁ ହଜାରଟା ଗୁଡାକୁ ଯୋଉ ଆଣିଛନ୍ତି ତା ଯୀଶୁଙ୍କ ନିକଟରେ ରଖନ୍ତୁ. Are you understand? ବୁଝିପାରିଲେ ଆପଣ ମୁଁ କଣ କହୁଛି? Sometimes the tiger might kill you. ବେଳେ ବେଳେ ବୋଧେ ବାଘ ଆପଣଙ୍କୁ ଖାଇ ଦେଇପାରେ ବା ନଷ୍ଟ କରିପାରେ. It's okay. It's a joy to go to heaven because of the King of Kings. ଠିକ ଅଛି ମୁଁ ରାଜାଙ୍କର ସେବା କାର୍ଯ୍ୟରେ ଅଛି. Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା. The church in the Bible did not pray that the persecution will stop. ଆଉ ମଣ୍ଡଳୀ କେବେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ ଯେ ପ୍ରଭୁ ତାଡ଼ନା ଅଟକି ଯାଉ. They prayed, ସେମାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା କଥା Lord, look at the persecution, look at their threats. ପ୍ରଭୁ ତୁମେ ଯୋଉଠି ତାଡ଼ନା ହଉଛି ସେଇଟାକୁ ଦେଖ ବୋଲିକି ସେମାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା କଥା. Stretch out your hand and do signs and wonders and give us boldness. ଆଉ ସେଇଠି ଯୋଉଠି ତାଡ଼ନା ହଉଛି
तुमे तुमरो हस्त गुडा को प्रभु खोली दियो आउ से तुमरो आश्चर्य कर्म देखाओ बोली प्रार्थना करिबा And they preached. आउ से समय रे प्रचार करिबा And the Holy Spirit came. आउ से समय रे पवित्र आत्मा And people got saved. आउ से समय रे से दिनो को Hallelujah. Hallelujah. So do you want to sit in your church or do you want to go outside? कोन आमे मान जते ठारे अछु आम्माने केवल आम्मान को चर्च रे बसिबा पद पदवी रे ना आम्माने बाहर को जिबारो व्यक्तित्व हेबा Do you want to sit in your boat waiting for the fish to jump in or do you कोन want to आमे dive आम्मान पर in? डंगा मध्य रे बसिबा आ माछो आसु आसी कि से डंगा मध्य रे पडु बोली अपेक्षा करिबा ना आम्माने जालो आ पानी भीतर को जाई करी जालो जालो माछो धरिबा If you decide to be a pastor, God will ask you a question. जदि ए विषय को मु निर्णय करिबी ईश्वर मते उत्तर देबे Your work will be judged. आ मोर जो कार्य अछि ताहाकू जज करा जिवो विचार करा जिवो से वर्ड भूली जाउ Hallelujah. Satan, devil wants you to sit in your boat and pray all week. The devil, Satan, he wants you to sit in your boat and just keep praying and reading the Bible. शैतान सबबळे चाहे जे आपण मानकर डंगा रे सबबळे एई बळे बसी की थांतु बाइबल को पढी की थांतु किंतु बोट मध्य आपण उले की कुआडे न जानतु शैतान सबबळे सेमति चाहे Jesus said, यीशु कहिले go make disciples. जाओ और शिष्य करो Go preach the gospel to everyone. जाओ सुसमाचार को प्रचार करो He didn't say go do fasting prayers. से कोट मते कहना कि जाओ जाई उपवास प्रार्थना करी दिन राति बसो Hallelujah. हालेलुया Close your eyes. आखि में बंद करिबा You all are a part of India Saved Mission. आपण माने हमर जो इंडिया सेव मिशन रो गोटे अंशीदार अटंती You all are pastors of India Saved Mission. आपण माने समस्त मेष पालक गुडा का हमर इंडिया सेव मिशन रो अटंती And there is an anointing on India Saved Mission. आउ इंडिया सेव मिशन रो गोटे अभिषेक अछि This anointing is to bring people to Jesus. आउ से अभिषेक होछि अजात्मा गुडा को यीशु को निकट को आनिबा In the name of Jesus, I release that anointing on all of you. आउ यीशु को नाम रे से अभिषेक को एकारे मु खोलो अछि I release the favor on our ministry on all of you. आउ से यीशु को नाम रे वर्तमान से उत्तमता को एकारे खोलो अछि I release the blessing that is on my ministry on all of you. आउ ए समय रे मु से आशीर्वाद को आपण मान को मध्य रे खोलो अछि I release the same fire and the same amount of the Holy Spirit on all of you. आउ ए समय रे मु से समान अग्नि को आउ से समान आत्मा को आपण मान को मध्य रे खोलो अछि And I say to you, rise up and go. आउ ए समय रे मु आपण मान को कहू अछि उठंतु आउ चालंतु I send you right now in Jesus' वर्तमान name. को आपण मान को पठाइबा पय चाहू I अछि prophesy that when you go, The wolves will. I prophesy that when you go, the wolves will leave the sheep and they will run away. जेतबळे आपण माने जिबे सही समय रे सही आउ बिलुआ गुडा को आपण मान को सही जो मान को से लुचै के रखिचंती धरि के रखिचंती से मान को से माने छाडी देबो आपण माने से मान को सुरक्षा देबे I pray that every time you put the net outside, lot of fish will come into that net. आउ जेतबळे आपण माने आउ से जो जाल को नै पकाइबे अनेक माछ से जाल मध्य को आसीबो So, but if you sit quiet in your boat, जति मु मो डंगा भितरे चुपचाप हे कि बसी कि रहिबी no fish will come to गोटे you. माछ मध्य मो निकट को आसीबो नाही And when you go back into the shore, God will ask you, why did you waste that आउ boat? जेतबळे मो पछको फेरिबी चाहिबी यीशु को निकटरे रहिबी से समय मते यीशु पछारिबे तुमको के कहला से जो डंगा भीतर तमे एकुटिया बसी कि My रहिबा brothers, भाई माने my pastors, मो प्रचारक माने my leaders, हमर नेता माने you are called and chosen. आ आपण माने आहुत आ मनोनीत अटंती God loves you ईश्वर आपन को प्रेम करंती and He has trusted you. आ आपन को भरोसा विश्वास करंती I want to tell you, don't break His trust. तांकर विश्वास को हमें भांगीबा नाही Because He has trusted you, He's put this anointing of pastors on you. आ से हम ठारे भरोसा विश्वास करतिबा जो में सपाळ कोपान को से स्वतंत्र करियो छंती I bless you all in Jesus' आ name. मु समस्त को यीशु को नाम रे आशीर्वाद करू अछि And I want to tell the wives of the pastor, आ ठारे उपस्थित थे महिला मान को मु कहबा पय चाहिबी all the wives of the pastors, आ महिला माने
kick your pastors out every day morning. ଆଉ ପାଳକ ମାନଙ୍କୁ ବା ଆମମାନଙ୍କ ପ୍ରଚାରକ ମାନଙ୍କୁ ମେଷ ପାଳକ ମାନଙ୍କୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସକାଳେ ଆପଣ ମାନେ ଘରୁ ଯାଆନ୍ତୁ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରନ୍ତୁ ବୋଲି କୁହନ୍ତୁ। Encourage them to go and bring the lost sheep. ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ଆପଣ ମାନେ ଉତ୍ସାହ ଦିଅନ୍ତୁ କି ହଜାତ୍ମା ଗୁଡାକୁ ସେମାନେ ଯାଇ ଆଣିବେ। Don't fight with them. Tell them you have a call. ତାଙ୍କ ସହିତ ଆମମାନେ ବାଦ ବିବାଦ କରିବା ନାହିଁ। Push them. ତାଙ୍କୁ ପଠାନ୍ତୁ Force them. ତାଙ୍କୁ ପଠାନ୍ତୁ। Every day evening when they come back home, ask them how many souls did you bring. ତାଙ୍କୁ ବାଧ୍ୟ କରି ପଠେଇବେ। ପଠେଇଲା ପରେ ପଚାରିବେ କଣ ଆଜି କିଛି ସଜାତ୍ମାକୁ ତମେ ପାଇଲ କି? When my wife calls me every day, she asks me first question, how many souls got saved today? ଆଉ ମୋ ସ୍ତ୍ରୀ ଯେତେବେଳେ ମତେ କଲ୍ କରନ୍ତି ବା ମୋବାଇଲରେ କଥା ହୁଅନ୍ତି ସେ ପ୍ରଥମ କଥା ପଚାରନ୍ତି ଆଜି କେତୋଟି ଆତ୍ମାକୁ ତମେ କଥା କହିଲ ବା ରଖି ପାରିଲ? Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। So you should ask your husbands, how ଆଉ many ନିଜ souls did ନିଜର you ସ୍ୱାମୀ bring ପୁଣି today? ଆମ ମଣ୍ଡଳୀର ପାଳକ ପ୍ରଚାରକ ମାନଙ୍କୁ ଆମେ ପଚାରିବାର ଏଇ ବିଶ୍ୱାସ ମାନଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। Don't sleep before asking this question to your husbands. ଆଉ ଆମମାନଙ୍କ ସ୍ୱାମୀ ମାନଙ୍କୁ ମଣ୍ଡଳୀର କର୍ମକର୍ତ୍ତା ମାନଙ୍କୁ ନ ପଚାରି ଆମେ ଶୋଇବା ନାହିଁ। Before they sleep, ask them how many souls did you bring to Jesus. ଆଉ ଆମମାନେ ଶୋଇବା ପୂର୍ବରୁ ମଣ୍ଡଳୀର ମହିଳାମାନଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ ଅଟେ କଣ ମଣ୍ଡଳୀ କେତୋଟି ଆତ୍ମା ଆଣିଲା ବୋଲି ପଚାରିବା ପାଇଁ। And when your husbands go out, pray for them. ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଆମମାନଙ୍କର ସ୍ୱାମୀ ପୁଣି ପାଳକ ପ୍ରଚାରକ ମାନେ ଯାଆନ୍ତି Bless ଆଉ them. ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି ଆମେ ସେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। Hallelujah. ହାଲେଲୁୟା। Thank you, Jesus. ଧନ୍ୟବାଦ ଦଉଛି ପ୍ରଭୁ। Before I go, I'm going to read a scripture. ମୁଁ ଏହି ସମୟରେ ଗୋଟେ ବାକ୍ୟ ପଢିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି। It's in 2 Timothy chapter 4. ଦ୍ୱିତୀୟ ତିମୋଥୀ ଚତୁର୍ଥ ଅଧ୍ୟାୟ Hey guys, this scripture is for you also, all of you. This scripture is for our India Safe team also. ଏଇଟା ଆମ ମାନଙ୍କର ଇଣ୍ଡିଆ ସେଭ୍ଡର ଯୋଉ ଯୁବକମାନେ ଆସିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ମଧ୍ୟ And all of you pastors. ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମେଷ ପାଳକ ମାନଙ୍କ ପାଇଁ। I charge you before God and the Lord Verse- Jesus Christ. Verse from 1 ଏକରୁ ଆମମାନେ ପଢିବା ମୁଁ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ସାକ୍ଷାତରେ ଆଉ ଯେଉଁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଯୀଶୁ ଜୀବିତ ମୃତ ଉଭୟଙ୍କର ବିଚାର କରିବାକୁ ଯାଉଅଛନ୍ତି He will judge very quickly the dead at the appearing of his kingdom. Preach the word, be instant in season and out of season. ଏଠାରେ ଲେଖା ଅଛି ପୁଣି ତାହାଙ୍କ ପୁନରାଗମନ ଓ ରାଜ୍ୟର ଶପଥ ଦେଇ ତୁମ୍ଭଙ୍କୁ ଦୃଢ଼ ଆଦେଶ ଦେଉଅଛି ବାକ୍ୟ ପ୍ରଚାର କର ସମୟରେ କି ଅସମୟରେ ସେଥିରେ ଉଦ୍ଯୋଗୀ ହୁଅ। Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. ପୂର୍ଣ୍ଣ ସହିଷ୍ଣୁତା Line ସହ name. ଶିକ୍ଷା ଦେଇ ଅନୁଯୋଗ କର ପୁଣି ଧମକ ଓ ଉତ୍ସାହ ଦାନ କର। Number 3, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. କାରଣ ସମୟ ଆସିବ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ହିତଜନକ ଶିକ୍ଷା ସହି ପାରିବେ ନାହିଁ ମାତ୍ର ଶ୍ରୁତି ମଧୁର କଥାରେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୋଇ ନିଜର ଅଭିଳାଷ ଅନୁସାରେ ନିଜ ନିମନ୍ତେ ଅନେକ ଶିକ୍ଷକଙ୍କୁ ସଂଗ୍ରହ କରିବେ। Number 4, and they shall turn away their ears from the truth, and they shall be turned into fables. ଲେଖା ଅଛି ପୁଣି ସତ୍ୟ ବାକ୍ୟରେ କର୍ଣ୍ଣ ନ ଦେଇ କଳ୍ପିତ କାହାଣୀ ପ୍ରତି ମନ ଦେବେ। God is saying actually what I just said today in the scripture that very soon nobody will listen to you. ଆଉ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ ଯେଇଭଳି ଏଠାରେ ମୁଁ କହିଲି ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନେକ ସମୟରେ ଏହି ପ୍ରକାର ବିଷୟ ଆସିବ। But right now the window is open and they will listen to you. ଆଉ ଏହି ସମୟରେ ଯୋଉ ଝରକା ଖୋଲା ଯାଇଅଛି ସେହି ସମୟରେ ଶୈତାନ ସେହି ଝରକା ଦେଇ ଯିବ ପୁଣି ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଅନୁଗ୍ରହ ଆସିବ। Now number 5, this is so important. ଆଉ ଏହି ପଞ୍ଚମ ବିଷୟ ଅତି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଅଟେ। Okay? But watch thou in all things, endure afflictions, and do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. କିନ୍ତୁ ତୁମ୍ଭେ ସମସ୍ତ ବିଷୟରେ ସଚେତନ ହୁଅ କ୍ଲେଶ ସହ୍ୟ କର ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କର କାର୍ଯ୍ୟ ସାଧନ କର ତୁମ୍ଭ ସେବାର କାର୍ଯ୍ୟ ସଫଳ କର। He's saying, do the work of an evangelist ଆଉ ଗୋଟେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କର କାର୍ଯ୍ୟ କର ବୋଲି ଏଠାରେ କୁହାଯାଉଛି। and make full proof of your ministry. ଆଉ ଏଠାରେ କୁହାଯାଉଛି ତୁମ ସେବାର କାର୍ଯ୍ୟକୁ ତୁମେ ସଫଳ କର। That means
तार Make अर्थ full use of your ministry. आउ हमर जो व्यक्तिगत सेवा कार्य अछि व्यक्तिगत ख्रीष्टीय जीवन अछि ताकू सफल करो बोली सेठारे Make कहल full use of your anointing. आउ आमे अम्मान करो अभिषेक को पूर्ण मात्रा रे व्यवहार करिबा And Paul is saying, for I am now ready to be offered and my time for departure has come. पाउल एठारे कोंती कारण एबे हे मोर प्राण आहुति परि ढळा जाउ अछि मोर महाप्रणयर समय उपस्थित I have fought a good fight and I have finished my course and I have kept my faith. मु उत्तम युद्ध रे प्राणप्रण चेष्टा करी अछि निरूपित पथर शेष पर्यंत दौड़ी अछि मु विश्वास रक्षा करी अछि Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me on that day, and not only me, but to all that, but unto all of them also that love his appearing. वर्तमान मो निमंते धार्मिकतार मुकुट रखा जाई अछि ताहा सेही महादिन रे न्यायवान विचारकर्ता प्रभु मते देबे पुणी केवल मते नुहे मात्र जेते लोक ताहांको अनुगमन को अनुग्रह रे अपेक्षा करंती से समस्त को मध्य देबे Paul is so confident in the work he has done. आउ पाउल तांकर कार्य रे बहुत धैर्यशील थिले Very soon you will die, I will die, we all will be gone. आउ अति शीघ्र आपण भी मरिबे मु मध्य मरिबे हम समस्त सेटा जानिछु Will you be confident that you actually did good work? कोन मो मध्य रे से धैर्य अछि कि मु निजो भितरे कहि पारिबि कि मु उत्तम कार्य करि अछि Or will you be like one of those boring pastors that didn't do anything? आउ कोन सेही प्रकार मेष शावक मंडली रो कार्यकर्ता कि जो माने कि अन्य समय रे जेमिति कि चुपचाप एक रहि जानती You still have time. वर्तमान भी समय अछि God can do a lot of things by December. आउ डिसेंबर सुद्धा बहुत बड़ बड़ कार्य यीशु करिवा पाए जाउछंती I send you now into the harvest field. आ वर्तमान मु आपण मानको आउ खेत पाछिबा खेत मध्य को पठाउ अछि Hallelujah. Hallelujah. Go bring souls. आउ आत्मा मानको आणंतु This is not about my ministry, it's about Jesus. एटा हमर अनुष्ठान की संस्था कथा पडिनी किंतु यीशु को पाए हमें करूछु Hallelujah. Hallelujah. You are not accountable to me or pastor, you are accountable to Jesus. आपण मते किछि कोहंतु कि जणांतु ताहा मु चाहुनी कि मते न कोई बिशपम किछि कोहंतु न कोतो तारे मोर लेना देना नै किंतु यीशु को निकट राम मान को कहबार आवश्यकता अछि Amen. Amen. Let's pray. वर्तमान माने प्रार्थना करिबा Jesus, I bless all these pastors right now, Lord. प्रभु एई समय रे मु एई मेष शावक मानक निमंते प्रार्थना करूछि बापा Holy Spirit, I just release your anointing on all of them right now in the mighty name of Jesus. एई समय रे यीशु को नाम रे मु पवित्र आत्मांकर से अग्नि को एठारे खोलु अछि Lord, I just release fresh glory on all these pastors now, Lord. वर्तमान एई समय रे प्रभु मु सेई सफा पुनी उत्तम तैल अभिषेक खोलु अछि I release fresh boldness on all these pastors in Jesus' mighty name. धैर्यता और अन्यान्य दाम्भिकता को मु वर्तमान यीशु को नाम रे खोलु अछि I bless them right now in Jesus' name. एई समय रे मु यीशु को नाम रे तांको आशीर्वाद करू अछि I release the impartation on my life onto them in Jesus' name. आ एई समय रे मो जीवन रो अनुग्रह को मध्य तांको जीवन रे हो बोली मु घोषणा करू छी Use them, Lord. व्यवहार कर प्रभु Let them not be afraid. कोनोसी विषय से माने न डरिबे Let them be filled with your presence all the days of their lives. आ से माने जे परि कि प्रत्येक समय रे तुमरो से आशीर्वाद रे अभिषेक रे परिपूर्ण होई रहिबे I pray, Lord, that these pastors will bring thousands of people to Jesus. एई मेष पाळक मंडली रो कर्मकर्ता प्रभु जे परि हजार हजार आत्मा को आनी पारिबे मु प्रार्थना करू छी I bless their ministries in Jesus' name. तांकर सेवा कार्य को मंडली को प्रभु यीशु को नाम रे आशीर्वाद करू छी I bless their families in Jesus' name. तांको परिवार को मध्य मु यीशु को नाम रे आशीर्वाद करू छी I release your glory on them in Jesus' name. मु यीशु को नाम रे तमरो महिमा को एठारे खोलु छी Bless them, Lord. तांको आशीर्वाद करो बापा In Jesus' name. यीशु को नाम रे In Jesus' name. यीशु को नाम रे I pray for everyone who is in India saved. आ जो माने इंडिया सेव रो सहभागिता रछंती से समस्त को पाए प्रार्थना करू छी I release the grace
and the anointing on this ministry on all of them now in Jesus' name. ଆଉ ଏହି ସମୟରେ ମୁଁ ଯୀଶୁଙ୍କର ସେ ଅନୁଗ୍ରହକୁ ସମସ୍ତଙ୍କ ପ୍ରତି ବର୍ତ୍ତୁ ବୋଲି ଘୋଷଣା କରୁଅଛି। Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you so much, Pastor. ଆଉ ଏହି ସମୟରେ ମୁଁ ବିଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ଦଉଛି ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଦାସଙ୍କୁ ଆଉ